Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste entrega lista empreza konstrusaun sivíl ba Ministériu Obras Públikas. Iha lista ne'e rejista empreza 300 resin. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, tersa ne'e, entrega lista empreza konstrusaun sivíl ne'ebé eziste Timor-Leste ba Ministériu Obras Públikas. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, objetivu husi entrega lista ne'e atu Ministériu hamutuk ho CCI-TL bele halo kontrolu no akompañamentu ne'ebé di'ak ba empreza sira. Mai formaliza de'it pedidu balu ba Sua Exelénsia Señór Ministru, tanba mai enkontru balu informál, tanba mai formaliza de'it atu tau matan ba empreza sira ne'ebé mak balu la'o hela, balu seidauk la'o, ida-ne'e de'it. Portantu, ne'e forma ida atu formaliza de'it ami-nia pedidu balu Sua Exelénsia Ministru. Tanba iha enkontru balu, diálogu balu, entaun ita buka formaliza tiha ona. Hanesan Sua Exelénsia Ministru hatete tiha ona, ita presiza atu, tempu balu ita presiza konsentra buat balu, para ita bele kontrola mós, akompaña sira, haree sira ezekusaun projetus, evita mós sira atu fa'an-fa'an sira-ne'e, ita bele hatene sé-sé mak empreza sira. Tan ne'e mak ami aborda lista ida, mai husi munisípiu sira hotu, atu haree empreza para entrega Sua Exelénsia Ministru, para mai halo akompañamentu mós di'ak. Ami por enkuantu hatán mós munisípiu ka 300 e tal. Husi munisípiu hotu-hotu RAEOA, maibé depois haree ne'e, sira ne'ebé balu projetu la'o hela, ne'ebé seidauk la'o, maibé sira ne'ebé iha kondisoens ita hatene tuir sira kbiit ne'e. Portantu, ida-ne'e mós la'ós ami halo lista ne'e. Prezidente munisípiu sira mak halo, o RAEOA, e depois asosiasaun emprezariál sira ne'ebé iha área konstrusaun sivíl sira mak halo, e depois mai ami haree, ami avalia, depois halo karta mai Señór Ministru. Ita labele minimiza maluk timoroan sira seluk. Ema barak mós mosu mai ho kompañia la ekipamentus, maibé nia vontade, dedikasaun, responsabilidade, nia bele aluga mákina, bele deve banku, nia bele dezenvolve. Se ita hakarak ne'e, timoroan barak la mosu ohin loron sai botas ne'e. Ha'u rasik mai zero, la'ós zero, min. Mak sá mai. Portantu, ida-ne'e ita labele minimiza ema. Ema ne'ebé vontade, timoroan sidadaun, hakarak komporta di'ak, ita bele fó oportunidade. Maibé tan ne'e mak halo lista ne'e ita atu akompaña. Ema ne'e di'ak duni ka lae. Fó oportunidade ida, ohin Sua Exelénsia fó ezemplu hanesan Café Atsabe komesa mai Comoro. Ne'e são exemplos konkretus, maibé timoroan barak iha vontade. Só ke la hetan oportunidade. Ne'e ke ema balu iha kondisoens, la hetan oportunidade. Mós difikulta nia vida atu dezenvolve. Tan ne'e mak enkontru sira hanesan ohin importante, atu komunika ho governu. Para depois ita bele formaliza hanesan ida, depois bele akompaña maluk sira ne'ebé mak. Iha ne'e ha'u lakohi minimiza timoroan. Hotu-hotu timoroan, hotu-hotu iha direitu atu partisipa iha dezenvolvimentu nasionál. Ho nia forma rasik, nia maneira rasik, kapasidade rasik, i duni mak vontade ho responsabilidade. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, setór privadu nu'udar parseiru estratéjiku governu, tanba ne'e governu presiza suporta setór privadu sira atu bele kria kampu traballu ba joven sira no dezenvolve ekonomia rai-laran. Entre governu ho setór privadu sira bele tau hanoin ida hamutuk, vizaun ida de'it, para ita bele servisu hamutuk hodi lori ita-nia nasaun ne'e ba oin, no mós bele kria empregu ba ita-nia joven sira ne'ebé ke oras ne'e buras, buras tan sa'e mai. Ida-ne'e mak ohin diskute. Maibé parte governu nian, ami atu rona mós husi setór privadu sira, sira-nia preokupasaun saida. Saida mak husi parte governu bele ajuda, saida mak sira bele halo. Ho nune'e ita bele ajuda malu. Tanba governu labele hanoin katak governu mesak. Governu iha planu, governu iha programa, governu iha osan. Mós implementadór ne'e maka setór privadu ne'e rasik. Entaun, governu, tuir planu governu, señór Primeiru-Ministru nian, oinsá maka ita bele reforsa, governu bele reforsa, kapasita ita-nia setór privadu sira. Ho hanoin ida para atu hametin ita-nia ekonomia rai-laran. Tanba setór privadu ne'e maka baze ida para atu distribui ka dezenvolve ekonomia ne'e, buras ne'e mai sira. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ho governu mós hahú diskute ona atu fó klasifikasaun ba empreza konstrusaun sivíl tuir kapasidade finanseira, tékniku, ekipamentu pezadu no esperiénsia. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.